السلام عليكم، معكم محمد هيراك. في الفيديو هذه راح نشوفوا ليتيليزاسيون تاع البوليمورفيزم على لا ديفينيسيون لا سور ديفينيسيون. بون انا لا كلاس ا فيها اون ميثود اف كما راكم تشوفوا، فيها elle retourne rien وفيها كوم ارغيومون، عندها كوم ارغيومون فلوت. انا لا كلاس بي كي ديريف دو لا كلاس ا فيها درنا لا ريديفينيسيون دو اف كما راكم تشوفوا، ريديفينيسيون عندهم لا ميم سيناتور، اون سور ديفينيسيون دو اف pour A et pour B. L'argument c'est un entier, changez le type d'argument. Donc créer un objet de type A, un objet de type B, on a un entier. Donc qui n'a dit A.fn. Donc il y a f واش من méthode راح نعيطوا لها في هاد l'instruction نعيطوا f float de A. علاش هادي سي سامبل. دونك عندنا ان اوبجي دو تيب ا، دونك عندنا لا ميثود اف. لا سول ميثود بوسيبل اللي تيكزيستي اصلا هي هادي اف فلوت دو ا. دونك عندنا ان اونتي نديرو اون كونفيرسيون تاع لونتي تاعنا فيغ ان فلوت ونعيطو لا ميثود هادي اف فلوت دو ا. دونك كي نروحو لا دوزيام انستركسيون عندنا بي بوا اف دو ان. دونك هنا راح نعيطو لا ميثود اف انت دو بي. دونك هنا يروح لي ميثود اللي هما acceptable possible. Les deux sont acceptables mais واحدة خير من الأخرى باسكو هنا ما نديروش une conversion en entier vers un entier. donc ما نديروش une conversion هذه alors غادي نديرو فيها ليها une conversion. donc نعيطو la méthode f int de b. après نديرو une affectation نديرو a reçoit b. donc a contient une référence vers un objet de type b. هذه لا ريغل اون تاع البوليمورفيزم كما شفنا في الفيديو اللي فاتت. donc après كي نعيطو la méthode a.fn راح هنا الريزلت راح يجيكم ان بو سوربري، تقولوا نتوما نورمالمون علاش ما عيطتش لا ميثود اف انت باسكو راهو كي ريفيرونسي هذا بي كي ان اوبجي دو تيب بي، وهنا كاينه لا ميثود اف انت. مي علاش يعيط لا ميثود اف فلوت دو بي؟ ماشي اف فلوت دو ا مي اف فلوت دو بي. راح يعيط لهادي، ما يعيطش لهادي وما يعيطش لهادي، راح يعيط لهادي. دونك اون فوا فوار ليكسبليكاسيون اونصومبل. Donc, bien que A.fn et B.fn appliquent toutes les deux une méthode f à un objet de type B, elles n'appellent pas la même méthode. Pour l'instruction A.fn, le compilateur recherche la meilleure méthode. Donc, l'instruction A, le compilateur recherche la meilleure méthode selon les règles de surdéfinition parmi toutes les méthodes de la classe A ou ses ascendantes. A, c'est un objet de type A. Donc, واش راح يدير؟ قلنا selon les règles de surdéfinition راح يحوس على la meilleure méthode. دونك هنا قلنا كاينه اون سول ميثود وهي هنا في هاد الانستركسيون كاينه اون سول ميثود اكسبتابل اللي هي هادي فلوت تاع ا. نهضروا على بروميير انستركسيون. دونك واش يدير هاد؟ دونك هذيك هي لا ميثود لا ميور ميثود تاعنا. دونك سي لا ميثود void f float x de a. Une fois la bonne méthode trouvée, sa signature et son type de retour sont définitivement figés. Donc, واش يصرا لازم تفهموا. donc في la première instruction هنايا donc كي نعيطنا لا ميثود هذه a.fn l'instruction هذه الاولى. donc واش يدير الكومبيلاتور؟ يحوس على la meilleure méthode. la meilleure méthode قلنا كاينه اون سول بوسيبل هي هذه. une fois يلقى la meilleure méthode هذه يشغل يفيكسي لو تيب دو روتور تاعها و l'instruction pardon les arguments تاعها. donc هنايا يفيكسي بلي راهي كي تريتورني ان فويد ريتورني عندها كوم ارغيومون ان فلوت. donc lors de l'exécution on se base sur le type de l'objet référencé par A pour rechercher une méthode ayant la signature et la valeur de retour voulu. donc هنا في لا دوزيام هنايا في l'instruction هذه الاخرى. donc هنا A راه ريفيرونس ان اوبجي دو تيب بي. دونك راح يشوف لي ميثود اللي كاينين في بي. دونك عندنا فلوت وعندنا انت هذه اف اللي عندها كوم ارغيومون ان فلوت وعندها كوم ارغيومون ان اونتي. دونك شي يقول لك راهي pour chercher une méthode et une signature à la valeur du retour voulu, on aboutit alors à la méthode f float de b اللي هي le résultat, et ce malgré l'existence dans B d'une méthode plus appropriée au type de l'argument effectif. donc malgré هذه la méthode int elle est plus appropriée parce que عندنا un entier ما نديروش une conversion mais يعيط la méthode هذه float parce que c'est déjà figé le type de retour ou le type d'argument. donc c'est un float. هنا في الاول خلاص قال بلي كي هذا ا كي راح يعيط لا ميثود اف راح يشوف لو تيب دو روتور تاعها سي فويد الارغيومون تاعها راح يكون فلوت. دونك كي حنا كي درنا هنا لافيكتاسيون رانا راح نشوف بارمي هاد لي ميثود اللي عندها
كوم ارغيومون فلوت عندها ان تيب دو روتور فويد. دونك نلقى لا ميثود هذه كون ما نلقاش هنايا دونك راح تجينا نديروها. Donc malgré la ligature dynamique, le polymorphisme se fonde sur une signature et un type de retour défini à la compilation qui ne seront pas remises en question lors de l'exécution. Donc نعاود نكسبليكي لكم. دونك هنا في الاول خلاص في الانستركسيون الاولى هنايا دونك بون سمحوا نعاود نقرا لكم الاخرى ونعاود نفهموا ديريكتومون. Bien qu'on A.fin et B.fin appliquent toutes les deux une méthode F à un objet de type B, elle n'appelle pas la même méthode. Pour l'instruction A.fin, le compilateur recherche la meilleure méthode. Donc, هنا راح يحوس على la meilleure méthode. Donc, هنا قلنا كاينه une seule méthode. Parmi les méthodes de la classe A ou ses ascendantes. Ici, c'est la méthode void f float x. Donc, هنا في الأول خلاص يحوس على la meilleure méthode. دونك حنا قلنا لنا اون سول ميثود اللي او اون سول ميثود اكسبتابل اللي هي هذه. دونك كي يلقى هاد لا ميثود يروح يفيجي لو تيب دو روتور والاخر لو تيب دارغيومون. دونك هنا عندنا void كوم تيب دو روتور وعندنا float كوم تيب دارغيومون. Donc, une fois la bonne méthode trouvée, sa signature et son type de retour sont définitivement figés. Lors de l'exécution, se base sur le type de l'objet référencé par A pour rechercher une méthode ayant la signature. Donc, la ligature dynamique, on a donc il donne l'affectation هذه. donc راح يحوس كي نديروا la deuxième à point fin راح يحوس par la méthode اللي راح يعيط لها parmi هذو les méthodes اللي كاينين في B. مي يكون عندها لا سيناتور اي لا فالور دو روتور فولو. دونك لازم تكون عندها فويد ولازم يكون عندها كوم ارغيومون لا سيناتور سي قلنا ان سول ارغيومون دو تيب فلوت. دونك كون ابوتي alors à la méthode هذه float de B et ce malgré l'existence dans B d'une méthode plus appropriée au type de l'argument effectif malgré avec f in c plus approprié. Donc malgré la ligature dynamique, le polymorphisme se fonde sur une signature et un type de retour défini à la compilation. هاد العفايس qui après mais définit le type de retour à la signature qui ne seront pas remises en question lors de l'exécution. L'essentiel des méthodes fait le type de retour ou le type d'argument. Donc l'utilisation simultanée de la surdéfinition et la redéfinition peuvent conduire à des situations complexes. Il est donc conseillé de les utiliser prudemment et de ne pas abuser. Donc la vidéo de ça, je vais juste expliquer comme les points. C'est très important l'exemple là qui te فهموا الحكايه تاع polymorphisme كي يكون مع la redéfinition sur définition parce que c'est بزاف importante. Donc وصلنا للآخر تاع la vidéo. ما تنساش بيو دوزيام اذا ما فهمتهاش bien sûr contactez-moi باش نسيي نكسبليكيها لكم. alors السلام عليكم و à la prochaine ان شاء الله.